Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Iyi ndi mbali ya uzimu yokhuza ana a Mulungu pa zizindikiro zolekanalekana zichatima zitche kuti malogo zimene zinazungulira pamene amapanga chisankho ku LCD pa 5. Audio iyi ndikuyitulutsa lero kuwulula mbali ina ya zimene zidaoneka pa tsiku la pa 5 Septemba, imene kwa ine ndinkalemba kuyitenga ngati mbali imodzi ya chochitika chimene chidzakhale chokhuza ana a Mulungu. Mbali yoyambirira idali ya ndale, ndipo tinamva ndipo tinapanga rekodi zonse zimene zinachitika ku mbali ya anthu andale. Koma pamene ndimayang'ana ine mtumiki Twaibu Ahmadu Hamid Ali, padali chozungulira chodetsa nkhawa kwambiri chimene chimaoneka pa 5 Septemba. Chinthu chimenechi chimaoneka mu zisankho zonse zimene zimachitika ku LCD. Ndi chimene kwambiri chimakhalapo kuti chikatenge mbali pothandizira ufumuwo kudya chikhulupiriro cha okhulupirira ndi kuononga dongosolo la mzera wa chipambano cha ana a Mulungu okhala mdzikolo, pokhala mukati Malawi ndi yogawika pakati muli okhulupirira woona ndi osakhulupirira, muli opembeza ndi osapembeza. Kotero oyendetsa dzikowa akamayendetsa ndi kutenga maulamuliro aku dziko lapansi amayang'anira mbali zonse ndi chidwi, ndipo iwowa amakhala very sensitive akamachita zinthu zawo mwa pulani ndi dongosolo la mmene achitire ndi ufumu umene ukudzawo. Choncho pakamachitika zisankho za ku LCD zosankha mbendera ya chipani chimene chilamulire, mabungwe olekanalekana amabwera kumaloko. Chimenechi ndimati nditukulire maso ku dziko lapansi kwa atumiki onse tsopano, limene likhale ngati gawo la phindu kwa ife okhulupirira la zimene zinachitika pa 5. Mbali imene sindinkayitchula kuopa kuti ndingasokoneze dongosolo la kafotokozedwe ka chisankho mmene chinayendera, koma mtima udali ukundiwawa ndikamayang'ana saidi imeneyo. Ndinkati tsiku likwana ndichenjeza mpingo kuti ngakhale pangakhale mapemphero a dziko lonse lapansi, mapemphero amenewo tidzachite. Kaya adzachitika Malawi yonse, mapemphero amenewo tidzachite. Kaya adzachitika ndine ndekha, koma mapemphero amenewo ndidzachite, chifukwa choonekacho chimakhuza dziko lonse la Malawi. Kulikanganirana anthu akumidima, koma kudzera mu ma international donors. Ndibwereze, kunali mkangano, kukanganirana malo oyika logo zawo, kukanganirana dziko la Malawi, amenewa anasonkhana ndi ma international donors. Ndikhulupirira kuti aliyense akundimva. Ndikufotokoza kunena kuti mu LCD ya pa 5 kunali mbali ina ya zimene zimaoneka kumeneko, imene popereka ripoti la zisankho sinayipereke
nayidikirira nthawi yapadera-dera kuti dziko ndizalidziwise kapena chisankho chitatha kapena chisanafike pakutha, koma kuti dziko lokhalamo anthu la Malawili limene kukuchitika mavoti ndi zisankhozo zinali kuoneka ku LCD. Ku LCD tsiku limeneli kunali chibana chachikulu kwambiri chimene chidayikidwa mawu akuti international donors. Atayika mawu akuti international donors kumbali yakumanzere mkati mwa hotela imene kumachitikira zisankho. Chomvetsa chisoni kwambiri kwa ine nutero polankhula apa ndikuti makaka olekanalekana malogo oyimira ma international donors aku dziko lapansi anali ataunjika pamodzi malogo awo pansi pa mawu akulu onena kuti international donors. Ino simukanatha kuona kanthu, mukanangonena kuti ndimo chatichitira kuti kuli mpira wa Bata Bullets ndi Mighty Wanderers. Ndiye timayitana abata anenerere malonda awo. Kuli mpira wa CCDC ndi City, ndiye mmayitana malonda anenerere. Muchatichitiramo kuti kuli mpira wa MDC ndi Sukoma, ndiye mmayitana malonda kuti anenerere. Mukhoza kungoona ngati kuti ndionenerera malonda chifukwa cha events imene ikuchitikayo zathera pomwepo, simungaonepo chinthu china chake mkatikati mwa chimenecho. Zimadikirira munthu amene pang'ono ali ndi mayitanidwe poonera nawo LCD nkuchiona ku uzimu kuti nchopsa bwanji, komanso amene anakhalako ku chipembezochi ndi kuzindikira ukachenjede umene mabungwe ofuna kuthandiza dziko lapansi amachita ku dziko lapansi kumayiko pofuna kukwaniritsa cholinga chawo chakuti akaononge munthu osauka okhala mdzikolo through chithandizo chimene iwowa amachipereka. So kunali minga ku LCD chifukwa kamera ikamayenda malogo ama international donors amaoneka. Tikati madona tikunena anthu amene amathandiza dziko pa zitukuko zolekanalekana komanso zochitika zolekanalekana. Gulu limeneli lidabwera pamene kumachitika msonkhano mkumano wa zisankho za ku LCD. Tichere khutu mpingo wa Mulungu chifukwa mbali imeneyi tsopano ikukhuza ana a Mulungu, chifukwa tsopano zimenezi ndi mivi imene inachalira kuyang'anizana ndi dziko lanu la Malawi limene ndi dziko langaso. Miveni yokhala mkati mwa maswiti inali kuonekera ndipo ikubwera pamene chisankhochi chikangotha ndi kubwera boma limene lilamulirero. Makeke okhala ndi malezala akubwera chisankho chimenechi chikangotha. Ufa tauso wawo okhala ndi tiduswa tamaphinifolo ukubwera chisankho chimenechi chikangotha. Sakumva munthu, madzi ozizira kwambiri koma okhala ndi poison akubwera chikangotha chisankho chimenechi. Ufumu wa Satana ndiyelekezi unakonzeka kuliwononga dziko lapansi, koma mwandondomeko yoyenerera kuti pamene akufuna kuliwononga dziko lapansi abwerekaye ndi chithunzi cha ntchito zabwino asanabwere ndi ntchito zoyipa. Mmenemu ndi mmene tiyenera kuchionera chinthu chimene ndikufuna kufotokozachi. Tamverani. Mabungwe okwana 24 amene ndimanena kuti ndi ma 24 elders achipembedzo cha Satana amene anapanga nawo black election, dark election. Mabungwe amenewa mtsogoleri wawo
ndi Satana ndierekezi, ndipo zolinga zimene amabwerera kudzatenga maulamuliro a ku dziko lapansili ndi kufuna kuti akachite nkhondo pakati pa okhulupirira pogwiritsa ntchito maulamuliro a dziko lapansi ndi kukachita mkangano ndi boma la uzimu lakumwamba limene limakhala mwa anthu, mfumu yawo nakhala Yesu. Iwo nthawi zonse akamayang'ana kunja kwa maonekedwe a chinthu amayang'ananso mkati mwa uzimu kuti pamapeto pa ulendo uwu pa lesi imeneyi tikazamaliza kumano wakuthamanga kwathu tikamakakocheza pa laini yosiriza akamalize ambiri akupita mbali ya Satana ndi kukalandira chiwonongeko. Kotero misampha yayikulu kwambiri imaonekera pakati pa okhulupirirawa. Tsono lero mundilole kuti ndikutukuleni maso pa chimene chidachitika tsiku limeneli. Holo yonse imene idali mmenemu inali yodzadza ndi malogo. Laini yoyamba ya mmwamba inadzadza ndi ma international logos amadona. Laini yachiwiri inadzadza ndi ma international donors amalogo. Yachitatu chimozimozi. Onsewa adayika mawu akuti Venusa. Mukanena kuti Venusa ndiye kuti amanena kuti the king of charity. Sakumva munthu. Adayika mawu akuti Venusa. Satanic language mukanena kuti Venusa ndiye kuti ndi mfumu ya zachifundo. Tsopano dzina lina la ndierekezi ndi Venusa limene amadziwika nalo ku dziko lapansi kuti iyeyo ndi mfumu wa zithandizo ku dziko lapansi. Choncho iwo amalondola kuti dziko limene likupangisa zisankho lipeze owathandiza mu njira zolekanalekana zimene zithandizozo cholinga chake ndi kuchosa miyoyo ya anthu pa mfumu wachithandizo amene ndi Mulungu, kuti onse pokhulupirira akakhulupirire Venusayi. Ndanena kuti Venusa ndi mfumu yachithandizo, charity king, mfumu ya zachifundo. Dzina lina la Satana ndierekezi limene lidanyamula malogo kwasonkhanisa ku msonkhanowu ndi cholinga chakuti boma limene liwinero kodi ikhala MCP kubwereza Venusa pogwiritsa ntchito ma charity organization, pogwiritsa ntchito ma international donors abwere adzathandize dzikolo, amphawi awapase chithandizo, osauka awapase chithandizo, koma with an exchange, posinthanisa ndi chinthu cha uzimu komanso cha thupi at the same time. Khale pomwepo akulankhulayi ndi Twaibu Ahmadu Hamidi Ali. Tamvera. Malaini atatu amalogo adadzadza mchipindachi, ndipo zinali zinthu zochitisa chidwi kwambiri kuona malogo amenewa atawunjikana ku msonkhano umenewu. Palibe chilichonse chimene mukadatha kufotokozapo kuti zinthu zimene zizi zabwera kudzatani mu msonkhanowu. Kwakukulu zinali zimene anthu ambirimbiri anaziona atafika ku msonkhanowu kuti zafika. Tsono dziko lililonse la ku Africa pansi pa Venusa, the king of charities, the king of donation, amafika kuthamangira amphawi kuti kupyolera mu mphawi wawo akatengere ku chiwonongeko. Ndiyo imene ndikunena kuti kukubwera keke boma limene likangokhazikika lililonsero likangokhazikika mmene changochitika chisankho pano pa 16 likubwera thandizo lochokera ku mayiko olekanalekana a dziko lapansi limene pobwera ngati abwere buledi mukhala mawaya mkati mwake, ngati chibwere mchimanga mukhala timapisi tamangirishi.
sakumva munthu kuti ndikulankhulawo ndi mkulu wiko. Iwowa amaunjikika kapena kuthamangira kukalimbirana ndani amene ati akwanise kupitisa chithandizo chake ku dziko limenelo. Mbiri yonse ya mayiko aku Africa akamakumana mabungwe 24 elders kupangisa zisankhozi, mbiri imene imakhala ili pa dzanja lawo pa puleni imene sibisala ndi mbiri yakuti mayiko aku Africa ndi osauka kwambiri, ndipo kupyolera mu umphawi ndi chipangizo chimodzi chimene Satana ndiyerekezi akhoza kulowetserako ziduswa za zoyipa za poison zopezeka mkati mwa zinthu zokoma. Chaka ndikuti kukubwera maswiti koma mkati mwakemo muli malezala. Amagumuka mayiko aku Africa, amagumuka mayiko a dziko lonse lapansi olemera kwambiri, olemerako ndi olemererako. Onsewa amaitanisa anyamatawo amene anasonkhanisa ndalama zopereka chithandizo kwa anthu osauka, chifukwa osauka ambiri ali kuno ku Africa. Malingani ndondomeko yakaonedwe kama 24 elders amene amachitisa chisankho ku LCD motumidwa ndi ndiyerekezi pamwambapa amapita kukanyengerera mabungwe ma charitable organization, madonation, madona olekanalekana amapita kukanyengerera, ndipo iwowa amakalandira chithandizo cha ndalama kuchokera ku 24 elders zokuti athandize. Kodi ndi oyang'anira za maphunziro amankoka Macmillan, mukumudziwa inu, kukhala naye pano 33 degree Macmillan, nyamata sukulu mwandimva, ndi kumunjikira mamiliyoni, kumunjikira mabiliyoni dollars amene ati apite kukasamalira dziko la Africa, atayika mu mipeni yakukampanga munthu kukaphunzira kwambiri kuti akadziwe kuti kunja kuno kulibe mulungu. Anayenda mu space sanapezemo kanthu kotero kuti nkongozivuta, kunja kuno kulibe mulungu. Wotsogolera ndi Dona Macmillan. Agavire zinthu zolekanalekana m'masukulu kuphatikiza kwa magalasi anthu osaona, ndipo dziko lapansi ndikukhutira kuti tathandizidwa kugawa zipangizo zophunzirira ku dziko lapansi, kugawa makope ndi kugawa chilichonse through Macmillan. Anali konko ndi logo yake. Tsopano nimati ndipereke chenjezo ku dziko lonse kwa inu nonse atumiki. Chachikulu tidziwe choyamba kuti ife Amalawi ndife amphawi, ndi umphawi wathu omwewu umene timatha kutayika nawo pamaso pa Mulungu. Koma ndimafuna kuti ine mundilole kuti inuyo mudziwe kuti ngakhale tili amphawi otere, koma Mulungu amakhala ndi ife. Kuti mukaliwerenge buku la Masalimo chapter chake cha namba 146 verse number 8, mukapeza kuti Yehova choyambirira akupereka diso kwa mphawi. Ndisadapite patali kutambasula 10-15 minutes, si yaitali audio, kuti mukangoona mmene ku LCD zinaliri pa 5, mmene mabungwe olekanalekana anabwera akugwirisa ntchito umphawi, kuti iwowa boma limene liwineri likangobwera mabungwe amenewo amabwera mdziko ndi kudzayamba kupereka zithandizo zolekanalekana kuti mukakhale ndi chikhulupiriro kuti umphawi wanu ukutha. Koma pamene umphawi ukutha, chikhulupiriro chimazilalanso, chidaliro pa Mulungu chimachokanso. Kotero kuti lero pamene ndikukupasirani gawo lachiwiri la ku LCD lokhuzana ndi ma international donors amene anabwera ku dziko limeneli, ndimafuna kuti ndikutukuleni maso kuti kukubwera chithandizo, kubwera mabungwe ozachita donate
zinthu zolekanalekana mdziko lapansi makamaka lino la Malawi, pamene utsogoleri watsopano ukuyamba, kapena pamene tikuyamba teremu yatsopano ya boma lina, kapena lomwero ngati likubwereza. Koma Madonna amayenera kubwera limodzi ndi akalonga amene akulamulira. Ngati tikusintha akalonga lero lino kuti pakubwera akalonga DPP, akalonga DPP wo mmene anasankhidwa anazunguliridwa ndi chinzera cha malaini atatu cha malogo a international donors amene akuti atenge mabiliyoni awo kwabweresa kunoko. Mabiliyoniwa ma international donors wa ma charitable organization wa ndalama zisi zawo amazitenga kuma 24 elders. Ndiye kuti elder aliyense anali ndi ka charity organization kake kamene anayambitsa kamene kakufuna kuti kakachite donate mdziko la Malawi. Mwanjira ina 24 elders wa ndi njoka zoyasamula. Ndiye kuti njoka iliyonse ilavule ka organization, ilavule ka donation kopita m'manja mwa ana a Mulungu. Ine ndiwerenge nanu buku la Masalimo 146 ngati mkutheka verse nambala 8. Timvane pamene. Masalimo 146 verse nambala 8 ikunena kuti Yehova apenyesa osaona, Yehova aongoletsa onse owerama, Yehova akonda chilungamo. Ndimafuna mugwire mawu akuti Yehova apenyetsa osaona. Tsono mumve pano kuti Yehova amapenyesa osaona. Muchichewa china kapena mukutanthauzira kwina kwa mavision achingerezi, mawu amenewa ananena kuti Yehova amaweramutsa aumphawi kapena amapenyesa aumphawi. Choncho dziko lonse lapansi, more especially dziko lino la Malawi, ndi dziko la umphawi limene tsopano mbali imene ku LCD ndi imene ndinayiona kuti ngati nkotheka mpingo wa Mulungu tichiyang'ane mmene aumphawife atichalirira likamabwera boma latsopano. Zimene zikunditengera kuti titakhala ndi mapemphero a dziko lonse lapansi, chifukwa kumayenda nzera wa ma international logo amene ndi international donors. Ndanena kuti elder aliyense kama organization ama secret society amene anachitisa nawo chisankho amayima ngati njoka ndipo amayasamula. Ndiye kukamwa kwa bungwe lililonse kumatuluka mamiliyoni amene anthu kudzikoli anapanga maproposal ndi kuchita create kanani governmental organization ka charitable organization. Ndiye iwowa mafounder lawa kumeneko amapita ku magulu ameniwa alini mabiliyoni ongokhalawa ndi amakatapa ndalama zawo zija nkumalandira ngati chithandizo. Ino mumati bungweli ndila ku America, bungweli ndila ku UK, bungweli ndila ku Germany, bungweli ndila ku Russia. Koma zoona si Russia si Germany, ai amatuluka mu the 24 elders. That nani governmental organization kapena kuti ma charitable organization amene apapa anayika pa mawu akuti the international donors amene amachita donate kukagwa mavuto, ndipo diso lawo la iwowa limayang'ana kwa amphawi. Sopano mumve pano waumphawi Mulungu sanamsiye choncho. Mukumuona Malawi ndi waumphawi mmene madona maiko achipembedzo choyipa Satana mmene amalionera dziko la Malawi kuti ndila umphawi. Zoona ndila umphawidi ndipo limasuwa chithandizo. Koma at the same time ndimafuna kuti mudziwe kuti ngakhale ku LCD kunabwera ma international donors amene akufuna abwera zachite donate dziko ilili.
ndi oyang'ana pa umphawi wanu, koma baibulo likufuna lilankhule ndi dziko lonse la Malawi amene atamvere audio iyi kuti ifeyo ndi amphawi, amalawi ndi amphawi amene tayenda mu umphawi. Ngati tasintha boma ndi umphawi, tinasintha boma lina ndi umphawi, tikusakasaka amene angathese umphawi wathu, ndi pamene timapitira pa nzera kukavota. Cholinga cha voti ndikufuna mtsogoleri amene akhoza kuthesa umphawi. Tsono nimafuna ndinene kuti kachinthu kameneka kotchedwa umphawi nacho nchirombo chosausa kwambiri chimene chinagwira ukapolo dziko lathu. Ndiye aja powona kugwidwa kwa umphawi wathu amapita ndi ganizo ndi nyengerero lofuna kukuchotsani mu umphawi muja, amapereka di chithandizocho, koma chimakhala kuti chili ndi exchange. Ndiye ma exchange chithandizo chimene akufuna kupereka ndapanga list down mwaona, chifukwa kunali mabungwe kumeneko amene azipereka kuthandiza. Panali logo imene imasogolera ndi kutumizirani, imene imaoneka kuti ndiye mfumu ya chithandizocho, ngati wamkulu oyimirira chithandizo chonse chimene chidzibwera through ma charitable organization kubwera kwa amphawi. Koma ngakhale pali chithunzi chotere chakuti dziko la Malawi ndi la umphawi, ndipo ndizoona ndi la umphawi, koma Mulungu kodi akuti chani pa amphawi? Ndi akunena kuti iyeyi chinthu choyambirira akuyenera kuchosakaye khungu kwa umphawi. Kotero kuti ine mtumiki wanu Twaibu Ahmadu Hamidi Ali kudzera m'malemba, Mulungu wanditumiza mwadala pa vesi ilili la nambala 8 likunena kuti Yehova apenyesa osaona, Yehova aongoletsa onse owerama. Mukatenga osaona ndi kutenga owerama, zonsezi zikupasani kutanthauzira kwa umphawi kwa kuvutika. Now Yehova chimene wachita pano choyambirira akufuna kupenyesa diso la osaona, diso la waumphawi, choyambirira nchimenecho. Ngati ndi umphawi wathu amalawi sitimvera audio iyi, kapena kumvera utumiki uwu, kapena kumvera chenjezo ili limene likutuluka m'Baibulo. Baibulo likuti ndi Mulungu amene ati apenyetse waumphawi. Tsono inenda bwera ndi audio yakuti aumphawi tentipenye. Chompenyetsera waumphawi ndi chani? Akufuna kuti waumphawiyu akhale ndi kuona kwatsopano. Tentipiteni pa chapter number 40, chapter 140 cha buku lomweli la Masalimo. Ndikukhala ngati kuti ndiwerenge nanu verse number 18 so. Verse number 8 ikunena kuti Yehova musampase oyipa zokhumba iye, musanthandize zopanga zache angazikuze. Mumve pamenepa chimene Davide ndi Baibulo likulankhula. Kwa inu mpingo wa Mulungu, kwa inu ana a Mulungu okhala ku Malawi, wolemba buku la Masalimo 146 verse number 8, iye akunena kuti ndi ntchito ya Mulungu kupenyesa amphawi, kuti ngakhale ali pa umphawi, koma umphawi wowo usasogolere kulowa kumoto, usasogolere kulandira zinthu zimene zili ndi udani ndi Mulungu. Chifukwa azindikire kuti Satana ground yake ndi pa amphawi. Mmene amachitisa zisankho ndi kusankha mbendera imene akalonga ake ndi amene ati alamulire dziko la Malawi. Amatumizanso akalonga amene amatchedwa kuti madonors, amene amabwera kuzapereka chithandizo, kapena kudzausa mabungwe, kapena kuzachita donate zinthu zolekanalekana za dziko lapansi ndi masaini ayiwowo.
inu simungadziwe kuti misewu yolukana imene tamangiridwa Malawi ikuchokera ku China. Musayiwale kuti imeneja ndi symbol ya dragon. Iwaja kamapanga interchange imene timaonera muja, muzaonesese muzapeza kuti ndi njoka yolukana pakati pa tauni ya dziko lonse lapansi. Ndipo zili choncho kumene mungapite. Anakapanga zimenezi ku France ndi kumene adayambira dziko la ini yake, anyamata opembeza dragon. Ndikuperekera chisanzo kuti mutu muzimveka kuti zithandizo zimene timalandira amayesesa kuti ayikepo simbo yawo chithandizo chawo. Ndiso pano Bible likuti waumphawi ayenera kupenya. Mulungu amapenyesa waumphawi kuti waumphawi akamalandira chithandizo asangochilandira chithandizocho koma maso mukhale mutayera. Tsono mumumve Masalimo 140 pa verse yake namba 8 akuti Yehova musampase oyipa zokhumba zake. Choncho chifuniro cha Mulungu ndikuti sakufuna kupereka zoyipazi ponkhumbitsa oyipa ndi zokhumba zake kuti zikakwaniritsidwe. Ndimafuna ndinene kuti oyipa ali ndi zikhumbo zake, koma pano Bible likutiunikira kuti Yehova musamupase oyipa zokhumba zake. Kutereku amene amachitisa chisankho ali ndi zokhumba zawo, ndipo ma international donors amene akuti abwere boma limene likangoyamba kulamula ali ndi zoyipa zawo. So pano ife tili ndi pemphero pano la Davide limene akuti Yehova musapereke kwa oyipa zokhumba zake pa ife. Chisankho chimenechi chikangochitika chifukwa cha mbendera zimene zimaoneka ku LCD za ma international donors zimene amanyamula chithandizo kumu with exchange for something. Choncho mwapang'ono ndi nthawi yochepa iyi ndimafuna ndikupasireni mpingo wa Mulungu audio imeneyi imene mwina itha kupereka njala yokwanira yokapemphera ngati dziko patokha kumadera kumene tingalole kusonkhana ngati chilengezochi ndi ganizoli lingafikire pochita ameni m'mitima ya munthu. Chifukwa sopano boma lililonse likasankhidwa pamakhala akalonga amene amayima ndi ma international donors, chifukwa chakuti the 24 elders ya Satanic imene imachitisa chisankho amene ndi ma secret society amene amasunga ndalama, iwowa amayika anthu achite proposal kayimidwe ka charitable organization ina yake, ndipo amayichita fund that organization kuti chithandizo chakecho chidzipita mdziko. Now pamakhala chiopsezo kuchokera pa international donors amene amakhalapo. Miyambo chapter number 14 tikuchokera pa buku la Masalimo 140 verse number 8. Mwina tisadapite ku miyamboko mundilole kuti tibwereze verse number 8. Akuti Yehova musampase oyipa zokhumba za iye, musamuthandizire zopanga zake angazikuze. Ndimafuna mumvesese mawu akuti Yehova musampase zokhumba zake oyipa angazikuze. Limenero ndiye likhale mutu wa pemphero la masiku amene tingagwirizana Malawi tonse pamodzi kuti tikapemphere ndi kumuletsa kuti oyipa musampase zokhumba zake, chifukwa anabwera ku LCD walichalira boma lomweli. Iniolo mutakana, iniolo mutafuna, koma mukhale pansi pa boma limene liwine chisankhochi. Ndipo zimene tizidya maufulu amene tizapeza chithandizo chimene chizibwera chifukwa cha boma limene tikulamulidwali. Amenewo ndiye akalonga abomalo. Munja timanenera kuti
zisankho izi zinayamba kanthawi. Daniel akuti pali akalonga aufumu wa Persia, tsono awa ndi akalonga aufumu wa DPP, akalonga aufumu wa MCP. Ngati patakhala palibe kusintha pakati pa boma limene liwineli, chifukwa sizinalengezedwe ndi kutulusa audio pano, koma kutengera zimene zaoneka ku LCD, ngati ingawine ndi DPP lerolo monga mmene zaonekera kucha ku LCD, ndiye ndikuchenjeza sopano za ma international donors amene anabwera kumeneko, amene ma 24 elders amazapangisa chisankhowa anayitana kuti azanenerere zimene ati achite boma ili limene lasankhidwa ku midima yoyambirira lija, mbendera yake imene yasankhidwa ija ati alichitire. Ndiye obwera kuzalithandiza bomali sanabwere kuzathandizira ana Mulungu kuti uzimu wawo upite patsogolo koma kudzawononga. Ndi pamene pakubwerera verse ya chapter number 46 verse number 8 kuti Yehova achotsekaye kusaona kwa amphawi, kuti ndi umphawi wanuwo muonekaye kuti musadalandire chithandizo chimene chibwere ndi makosana amene wawa. Ife tikhale kuti tili aware pa magulupu a umboni wathu aibu, kuzindikira mitundu ya zithandizo zimene zikubwera ndi kukhala nazo diso kuti zisawononge chikhulupiriro mu ufumu wa DPP. Ngati zikhale zosasinthika ndi zimene zaoneka ku LCD, akalonga ache chifukwa anabwera. Ndi imeneyi ndi part 2 ya LCD yapa 5 imene sopano mbali imeneyo ndi imene ndikunena kuti ndiyofunika kwa ana Mulungu, kusiyana ndi zisankho zija zikukuza andale okha. Koma sopano boma limene lisankhidwero likasankhidwa kumene kuku kunabwera ma international donors. Ma international donors onse amene anabwera kumene kuku ali pansi pa akalonga 24 amene amachitisa chisankho. Magulu nachulacha anabwera kuzayang'anira chisankho kuti azisankha mbendera ya blue aja, amene aja ndi njoka zoyasama kukamwa zimene zimatulusa ma international donors, ma international charity organization anali kumeneko, amene wawa ali ni mabiliyoni ndiye zithandizo zawozo abwera nazo kuno. Tangoganiza ndi kuti kuli bungwe lina limene akulitcha kuti the black card, limenelo langochalira kuti kuchitika chigumula, kuchitika mafuladi, kuchitika ma disaster, ndipo achalira kukatolera nsanga mitemboyo, achalira kukapereka nsanga chithandizo kumene koko, koma akufukula ndi kutola mitembo yokwiririka ndi zimene ziti zizachitike pakati pa zaka 5 zimene mbendera imene iti ilamulire. Tangoganizani, zimenezi ndi zimene sopano dziko lapansi mmene muli ana a Mulungu m'dzikomo timayenera kupita pamodzi ndi kupemphera kuti Mulungu atithandizire. Tamverani, chifukwa chani ma international donors amabwera ndi choyipa chake nkati chokapanga counterfeit dzina la Mulungu? Tiye timuoneni olemba buku la Miyambo chapter cha number 14 verse number 31. 14 verse number 31. Verse number 31 ikunena kuti wosendereza wa umphawi atonza mulengi wace. Olo mutapanda kulimaliza verse limeneli, koma ndimafuna kuti iniyo mumvesese ndi thandizo la kumwamba. Bible likuti osendereza wa umphawi atonza mulengi wake. Now awawa anyamula chithandizo choti akupaseni madzi, akupaseni chithandizo, iniyo muona kuti atithandiza, koma mkati mwa chithandizo chimenechi mwabwera kuti azatonze mulengi wa amphawi. Sopano zithandizo zimene zimabwera kuchoka kunja malingana ndi malemba zimabwera ndi cholinga chozatonza mulengi wa amphawi.
Nchifukwa chake mukakhala pa umphawi muzisamalira kwambiri kuyang'ana kwa Mulungu ndi kulolera kuyenda mu mphawibo ngati chithandizo chikubwerachi muchione kuti mwamuyika Mulungu pa chandamale kuti akatonzedwe. Kwa zaka zimene maboma akhala akulamulira mpaka ulamuliro wangothawu wa MCP, tamverani ana Mulungu, amphawi chakhala chandamale chimene mdierekezi wagwirisa ntchito potonzera Mulengi. So chithandizo chimene chimabwera ndi chimene akonza kuti chibwere, chimene ndinachiona ndi maso angawa ku LCD through malogo amene anabwera pamenipa. Ndimakumbukira bungu la Miyambo chapter cha number 14 verse number 13, imene verse limeneli limasungidwa ndachipembedzo cha Satana, chifukwa mu Satanic Bible chapter chake cha number 8 verse 1 amanena kuti ndiri Mulungu wa amphawiwo kuti ndikachepetse owalenga wawo. Mukamalitanthauzira verse limenelo linkabalalisa mukamawerenga Satanic Bible, ndili ndi chithandizo kuti ndikachepetse owalenga wawo. Tsopano ngati simuwerenga Baibulo mwangowerenga Satanic Bible yokha, amakhala ngati kuti Satana akuzitembenuza yekha, kuti ngati akudzinena yekha. Koma mukatenga verse limenelo ndikulibweresa kuti muzaika apa Satanic Bible ndikuyika so apa Baibulo lathuli kuzika pamodzi, ndi pamene sopano zimaziwikira kuti oho mkuluyi amaona ichichi. Ndi chimene ndikuti tili ndi Mulungu 146 Masalimo verse number 8 amene amapenyetsa mphawi, kutere kulero Mulungu akupenyesa mphawi mu 5 years iyi. Ana Mulungu mupatuke kuma donation amene azichita kuonekeratu kuti abwerera kumpingo kwanuko, zabwerera kumudzi kwanuko, zabwera pa khomo panupo, zabwera mu area yanu, zabwera kuntchito kwanu. Donation ina yake imene ikuyesera kutenga moyo wanu kupanga kukhala ofewa, ibwere ndi cholinga choti izatonze Mulengi wanu. Umphawi Satana amayesa chotonzera Mulengi amene analenga anthu kudziko lapansi, ndipo ambiri akhala akupalamula mulandu otonza Yehova through anthu osauka amene ndi inu ndi ine kudziko lino la Malawi. Ndikhulupirira kuti inu ndi ine tikuyenda mofanana komanso momvesesana malingana ndi zimene Baibulo likufotokoza. Tsopano mmene tabwera ku buku la Miyambo ndi watifotokozera mvemvemvi za cholinga cha makosana ameniwa kapena zimene Baibulo likufotokoza. Verse number 31 yanena kuti wosendereza wa umphawi atonza Mulengi wake, koma ochitira osauka chifundo amulemekeza. Kazi kumveka zimenezi. Ndiye chimene chimativuta ndi kutonzedwa kwa osauka ndi kulandira chifundo kwa osauka. Zinthu zimenezi zimaberekana. Timayamikira kuti osauka athandizidwa pa Malawi chifukwa analibe madzi oyera, kunalibe mpope. Pamene iwaja atonza Yehova madzimo poyikamo the barren water god. Waiona nkani yake. Inu mwakondwera simunakumbe chisime chanu nkumamwa, mwadalira kuti tili ndi madzi amene atipasa ndi chithandizo, ndipo ndizoona white water, clear water, pure water tikumwa. Taleka kumwa nzitapwi, chithandizo ndithu achitira chifundo anthu. Koma muchithandizo chimene chocho iwowa akubwera kuti azatonze osauka pokayika madzi muja the barren water god. Ndimati tikadapita mozama kwambiri mu nkhani ngati zimenezi ndikuyesa kuti tikazizindikire kuti kodi tingayende bwanji ngati amphawi.
langa pakuti ndi chenjezo lero ndimafuna mutamva chenjezo limene ndikuperekali. Usiku umenewo kunali zinthu zochitisa chidwi kwambiri. Ndimafuna mutamvesa bwino chimene ndikuchifotokozachi. Osauka ndi ake a Yehova. Ndimafuna mumve kuti choncho Mulungu mwini wakeyo sangalole kuti azizunzidwa ndi anthu ku dziko lapansi. Ndipo nkhani imeneyi mutha kukayipeza ku buku la Amos chapter number 3 mukawerenga verse chapter number 5 muwerenga verse number 11 mpaka verse number 13. Mulungu samalola. Mukayipezanso buku limeneli la Mika chapter number 2 muwerenga verse number 1 verse number 3 mpaka mukafika chakuma verse number 4 5. Mavesi ndikuperekawa mukapeza kuti diso la Mulungu likukamba za nkhani ya mphawi kuti iyeyo Mulungu ali ndi special care imene amachita pa mphawi. Special care ya nambala 1 imene Mulungu amachita pa mphawi ndimene tayipeza ku buku la Masalimo 46:8 ija. Kuchoyambirira care yake ndi kupereka maso kwa mphawi. Kutere ku audio iyi ndi care ya Mulungu pa inu amphawi kukupenyetsani kuti amene angabwere ndi chithandizo kwa inuyo. Make sure kuti Satana asapezerepo mwayi otonza mlengi wanu chifukwa cha umphawi wanu, umanjalende wanu, kuzilekelera kwanu. Chifukwa chimene chimachita kozi umphawi nthawi zina chimachedwa kuti kupusa. Olemba buku la Miyambo akunena kuti maziko au umphawi ndi kupusa. So kanyama kaja kochedwa chitsiru kama takupangisa umphawi mdziko. Kotero kuti chifukwa cha uchitsiru umenewo Satana amazayima pa ground ya umphawi nkumatonza Mulungu chifukwa cha kusauka kwathu. Kazi kumveka zimenezi. Tsono chimenechi chinali chimodzi mwe chimene chinali mbali ya ana Mulungu imene mkatikatimu ndingayilandire ngati pempho limene anthu munapempha kuti bwanji mmene zikumveka zakuti abwera kuzasayinisa kapena asayina tipemphere. Tipiteni ku masalo anzathu ena mpingo wa Ambuye walowa kale ku masalo opempherera nkhani imeneyi. Aunjikana cha 44 mtawuni ya Lilongwe akupanga masalo opempherera dziko malingananso ndi mmene LCD ayimvera. Ndi chisoni chimene ena muli nacho chongochitira mtsogoleri kuti asasayine buku limenelo malingana ndi zosatira zimene zimatuluka kwa munthu akasayina bukulo, akasayina chipanganocho. Koma ine ndimafuna kuti pongo joina lidandaulo ilili lakuti bwanji tikhale ndi mapemphero. Ine ndikuyang'ana mbali imene Mulungu amayiyang'ana imene inali ku LCD imene ikuposera mapempho oyambawa. Iyi ikuchita national wide. It's a danger to come. Ichokera kuma international donors. Kazi kumveka zimenezo. Sopano mukanena kuti donation ndiye kuti ndi chithandizo chimene munthu amapereka mwakufuna kwake mopanda kumpempha chimapita kwa mphawi. Ndiye diso la Mulungu mavesi ndikupaseniwa. Muwerenga Yesaya chapter number 10 muwerenga verse number 1 mpaka verse number 3 mupeza kuti kodi Mulungu akuti chani za mphawi. Mukachoka pamenepo muwerenga buku la Miyambo 13:14-31 akuti chani za mphawi. Muwerenga buku la Amos 3:11-13 akuti chani za mphawi. Muwerenganso olemba buku la Amos 2:1 mpaka 8 akuti chani za mphawi. Tiwerenganso buku la Mika 2:1-3 akuti chani za mphawi. Monsemo tipeza kuti Mulungu ali ndi chonena kwa mphawi.
That means mulungu akuchita claim ownership anthu osauka kuti ali mdzanja lache. Chimene salola ndi chimene tachipeza ku Miyambo chapter number 14 verse number 31 kuti oyipa akatonze mulungu wamphawi. Kotero kuti bungwe limene linapita kukaonerera nawo zisankho zapa LCD zapa 5 September linanyamula malonda okaligulisa dziko ndi chipani chimene chasankhidwa kuti amenewa awapange invite kuzathandiza kuzapereka chithandizo mwanjira iyi kapena inayi popezerera amphawi. Ndiye udindo wa ife ana mulungu masana ano pamene tikumvera audio imene iyi lero siku la Sabata sindinapita kuchalichi ndili pa khomo musungira Sabata yanga pa khomo chifukwa cha malo awo ndiye nawo amene akunyung'unya. Tamvera chimenechi ndi chenjezo lopita kwa inu amphawi tikunena Amalawi kuti umphawi wathubu umene tasauka kuchoka paja kuzifika pano tonse tusowa chimanga, ndipo chibwera chimanga ni matumba aufa aulere alipo tapereke anadzipereka kale pa LCD pa 5 kachomveka chichewachi vuto lake Malawi chichewa chimavuta kumva kwambiri. Ine nulankhula chinchichewa koma Malawi chichewa chimavuta kumumva, ndipo kuti inuyo muchimve chichewa mpovuta kwambiri koma ndikadapempha mulungu mukadamamva chichewa chimene ndikufotokozachi. These are Madonnas. Inuyo mkangotenga chizungu chimene anayika pamenepo kuti donor kapena kuti international donor, ndiye kuti mautu akuti donor amachokera ku Latin word yeni yakewo amati donare, that means to give. Ndiye mukati international donation ndiye kuti ndi chinthu chimene anthu amapatsa kapena kuti chopereka chaulere pakati pa maiko chimachitidwa hodi ndi anyamata amene amachedwa kuti the international donors. Ndiye vuto si chithandizo chimene mulandirecho koma kumene chikuchoka chithandizochi chabwera ndi mpeni kumphasa chifukwa Satana akwadziwa mavesi okha onsewa, akudziwa mwini wake wa amphawi. Mpaka buku la Mateyu iye akunena kuti odala ali osauka chifukwa adzaona mulungu. So mupeza kuti mulungu ali ndi zimene akulankhula kwambiri osauka, ndipo sakunena kuchosa kwa umphawi ayi, akunena kusunga amphawi mpaka tsiku la kiyama, mpaka tsiku la chimaliziro, mpaka tsiku limene mulungu adzalize lipenga kuti lathera pamenepa. Iye akonzeka kale kale kusunga anthu amphawi mpaka tsiku losiriza. Walonjeza choncho ngati azilemera basi ndi chifuniro cha mulungu, akapeza chakudya ndi chifuniro cha mulungu. Koma mukasaukanso musadandaule chifukwa mulungu ndiye wosunga, amasunga amphawi. Ali ndi unit yake imene amachita care for the poor. Ndiye iyi unit inali ku LCD dzanali imene imachedwa kuti donare, to give. Ndiye akati international donation ndiye kuti amanena kuti chithandizo chimene chidzipita ku maiko. Ndiye si Malawi yokha koma pa nthawi imene iyi dziko la Malawi pakuti likupita kukatenga akalonga atsopano amene alamulire, ayenera kubwera amenewa kuti adzathandizire ulamuliro kufewetsa. Koma kampeni kamene anyamula kumbuyo ndi 1431 Miyambo kuti akatonze mulungu wa amphawi. Chithandizochi chimene chibwere kuchokera kwa anthu amenewa ndi ndalama. Kunali mabungwe amene amadzipereka limodzi ndi asungichuma dziko lonse lapansi aja amatchedwa kuti World Bank. Ma 24 elders anachita lonjezo lopereka ndalama zambiri ku bungwe limeneli zimene Amalawi tingakatengeko nkomagwirisa ntchito. Nkhani yake ili very complicated koma timvesesane pa.
ndiakunena kuti mwachithandizo chimene chichi tili ndi ndalama, pali za ulimi ndiye pali za umoyo. Now panali malogo amene anasogolera zonsezi, chithandizo cha za ulimi ndi chithandizo cha za umphawi. Kamera inandivuta kuti ndichite shoot mofulumira, nangochita pang'ono malogo awiri wokha anaonekera pamene papa. Now logo ya za chipatala kapena kuti logo ya za umoyo ndinayesesa kuitenga kuti kaonekere pakati pathu chifukwa imadusa kumeneko, amapereka zimenezozo. Tsopano mwa mabungwe amene anali kumeneko ambiri mbiri, mabungwewa ndiodzalimbikitsa. Panali bungwe lina limene ntchito yake kunali kuzalimbikitsa blood donation. Akunena kuti blood donation ndi chithandizo chomwe akufuna kuti chifike pamuyezo opereka magazi ku dziko la Malawi, koma pamuyezo wa international. Kubwera bungwe lodzalimbikitsa anthu kupereka magazi. Kamverani, ndikufuna ndinene kuti mabungwe onse amene amatchedwa kuti international donation, munimvesese makosana, mukapanga inuyo mukalandira donation, amapereka donation to exchange with donation. Mwanjira ina iwachita donate madrag, you donate blood. Kanumveka ine. Achita donate ndalama, you donate the human sacrifice. Achita donate, you donate human organs. So imenei ndiye chenjezo pachimake pake pamene ndikupita kumapeto. Mwachisanzo bungwe limene limaonekera pamenepo linali pomwepo lokhuzana ndi chithandizo cha magazi. Iloli ndi bungwe limene lakhazikika mdziko la China. Musaiwale kuti ku China apanga discover kusakalamba kwa munthu. Kazi kumveka pano, apanga discover kusakalamba kwa munthu, ndipo kusakalamba kwa munthu kumene apanga discover kumene ma Chinese wa akufuna kuti kupite ku dziko lonse la chani la pansi. Eni yakeyo akukutcha kuti the age people, no more getting old. Achilengeza chimenechi ndipo chinayamba kala nachiyesa. Nde bungwe limene lolo limene likubwera kuti lizalimbikise kupanga donate magazi makosana, lipita ku sukulu, lipita pena pali ponse pamene pamasonkhana anthu pa ofesi, lipita pena pali ponse, lipita kwa asilikali, lipita ndi ndalama zambiri ndi chithandizo champiri, litalonjeza zakudya zambiri zimene muzipasidwa zonjezera magazi, koma azipempha kuti munthu azitengedwa magazi. Ndipo pa 5 years yoyambirira imene boma limene tikulisankhali lilamulire, kutsogolo kwake padzayenera kukhala lamulo lakuti it's a must munthu kupereka magazi. Ndikudziwa kuti ndikunenazi ngakhala amene akufuna kulandira bomali azimvera apa ndipo sakuziziwa, ndipo sangakhulupirire kapena kuzivomera. Ndi gulu limene lolo likufuna chani? Ma scientist amene apanga kafukufuku kusakalamba kwa munthu, to the age people, no more getting old. Aizakale zimenezi akuyesayesa kuti ampange munthu immortality, kuti umoyo wa munthu aupange kukhala wosatha. Tsopano mukhoza kuona kuti to the age people, no more getting old.
ndikutonza mulengi. Kazi kumveka chikhale chithandizo ndi iwowa madona amenewa abwera ndi zithandizo zimenezozo. Pakadali panopa anakwakwaza kale zimpazi, anakazi kwakwaza ku DRC, anapita kukazi kwakwaza China ku Amazon forest, anapita kukwakwaza China ku Algeria, akwakwaza dziko lonse lapansi zimpazi zokwana 24 zimene anapita nazo machina kukaziyeza ndi kuzibaya makemiko amene wawa nthupi. Ndikupeza kuti zimpazi za old age zija zabwereranso nkuzakhala mnyamata, ndi akufuna ayambe kupereka mankhwala oti munthu asamakalambe, amene achite depend on blood. Ndiye kuti kukhala blood donation yakathithi kapena kutolera mitembo ya flesh ya pangozi mwakathithi. Nkhani izi ndizozama kwambiri. Taona niso pano kuti chimenechi ndi chimene tiyang'anizane nacho maboma amene akubwerawa. Iwo akunena kuti azifuna magazi pafupifupi 13.700.619 units amene aziwafuna kuti apereke atoleredwe. So pano chachiwiri ndi azipanga chithandizo cha makobiri. Mabungu ali pamene popo agawana, ena apita ku ndalama kuti akachite exchange ndi donation ya ma organs a munthu. Ndiye kuti the organs donation to exchange with money, blood donation to exchange with money. Ma charitable organization yaja zimene akubwerera ndi zimenezi. Ganizo loti kubwere ma international donors amene azichita exchange to ma organism a munthu, human organs. Magulu amene anabwera kumene koko anabwera ndi wansembe wachipembezo cha chishinto, Shinto priest, ndamene anabwera ndi maganizo amenewa, ndipo linavomerezeka ku msonkhano wa 24 elders wa chipembezo cha Satana umene adapanga LCD ina ya mbuyomu imene sitidayilengeze. Choncho anagwirizana kuti amene apitise zithandizo ku dziko lapansi, amene ati apitise donation ku dziko lapansi, akayesese kuti pakakhale exchange. Choncho mu cholengeza ndi kuulula mbali ina imene inaoneka ku LCD yokhuza ma international donors, mmene mumu ayikamo ndondomeko za kusinthanisa ku mayiko osauka, kuti mayiko osauka akakonze miyoyo ya anthu osauka, ya anthu olemera. Mwachisanzo ndondomeko imeneyi imatchedwa kuti human transplant. Ndiye anaonetsa madona onse kufunikira kwa human transplant. Ndiye mukudziwa kuti anthu olemera kwambiri ali kumayiko azungu, ali kunja kumayiko anthu olemera, titero kulankhula kwake. Ndiye kumeneku kuli umphawi wa matenda umene wabwera chifukwa cha mtundu wa zakudya, ndipo olemera akufa kwambiri. Pofuna kuteteza nzika zawo pa matenda amene anthu aja akumadwala, anapeza ukaswiri wa human transplanting. Iwe nzanga bulutu kapena kuti mbatama nzanga ngatine,
tikanena kuti human transplanting ndi kusinthanisa kwa ziwalo. Chiwalo cha bwana chotchedwa chiwindi chaonongeka, akatenge chiwalo cha mphawi amchotse akachiyike kwa bwanayo. Ndiye mulendo wa madona ambirimbiri amene anaonekera ku 5 September ku LCD ali kale ndi agenda ya human transplanting. Ndiye akhoza kudusa ku bridge, kukupasani bridge, akhoza kudusa ku chinthu china chake chakuti nesu mungachiganizire, koma ndi maukonde onsewo ofuna kulikolera dziko la Malawi kuti likhale nawo dona wamkulu wa human transplanting. Adzifuna mitima, malangzi, makidine, mapankiriasi, komanso choopsa kwambiri adzifuna collagen. Anchite naye chiyani collagen? Collagen amufune kwambiri ndi awawa amene atulukira ndondomeko ya to the age people, no more getting old. Pofuna kukampanga munthu kuti asakalambe akhale wang'ono, adzichita likwaya collagen. So collagen amakhala mthupi mwa munthu, sakhala kumunda. Collagen simungakampeze padimba, collagen sitifesa, kulibe ulimi wa collagen. Collagen amapezeka munthu akangobadwa. Ndiye iwowa ngatanga nene kuti adzifuna donation yawo to exchange with a human parts za munthu. Ndiye kuti zachiziwikire collagen apangisa kuphedwa kwa anthu kudziko, apangisa kuphana kudziko. Pakhala kaloophole pena pache kaimfa zosadziwika bwino zimene olamulira sazitha kuzipanga control moyenerera, ndipo tidzidandaulanso kawiri za imfa zosadziwika bwino chifukwa pakhala kupereka madonation aja. Now anthu amenewa akamabwera mdziko nthawi zina amabwera ngati achiwembu amene amaza kupanga ni ambush, atanyamula zinthu zawo za mtengo wapatali. Kotero kuti mundilole ine kuti ndikhale m'bale wanu pa social media okudziwisani za china choyipa chimene chinaoneka ku LCD. Ndiye kubwera kwa madona kapena kubwera kwa zithandizo zimene zizibwera ndi cholinga choti zikapondereze ndi kutonza mulengi wa amphawi. Kupereka collagen ndi kutonza mulengi wa amphawi, kuchosa pancreas ya mthupi mwanga kuyipereka kwa nzanga ndi kutonza mulengi wa amphawi, kuchosa lani yanga kupita kwa munthu wina ndi kutonza mulengi wa amphawi, kuchosa kidney kupereka kwina, kuchosa mtima wa ku Africa munthu osauka chifukwa choti ndi osauka ngati njira ina ya depopulation, kuchosa mitima yawo ndi kukayipereka kwa anthu olemera kamba kazithandizo za mabuliji, za misewu, za madzi, za magesi, ndi kutonza mulengi wa amphawi. Ine ningokuchenjezani pa local level zakudya zimene zimalandiridwa, zovala, maneti, zinthu za pansi kwambiri zimene anthu amenewa amagawa, zimabwera zinazi kuti zikatonze mulengi wa amphawi. Chifukwa cha zimene zikubwera, ana Mulungu mukuti bwanji? Kodi tikuyenera kukhala ndi tsiku lolirira mtundu wa dziko ngati kuchapa maso a amphawi pogwirizana ndi olemba buku la Masalimo 146 verse number 8 kuti nzika zimene zikukhonzesera ufumu wa Mulungu zizikhala zopenya zithandizo zina zikamalowa mdziko
ndi kumachita chisankho choyenera kulandira kapena kusalandira, ndi cholinga chakuti tikampange mlengi wa amphawi asakalandire chitonzo kuchokera pamutu wanga, pa umphawi wanga, pa mavuto anga, pa matenda anga, pa mtendere wanga mene ndingaupeze chifukwa cha chithandizo chimene chikubwera. Ine